Locual nos ta bezig cune awe ta un tryout, unda cu e eventonan cu lo wordo usa durante e competencia di Aruba Strongest Man di october ta pone kidenan e implementonan cu asina atletanan cu ta interesa den competi di esaki por test nan. Como ta eventonan cu no ta facil pa haya na Aruba, e ta un oportunidad pa esnan cu ta interesa pa sinti en berdad si nan ta capas of no, un, dos y wak kico nan lo por haci pa asina prepara pa e competencia di october. E evento di e deporte di strongman obviamente ta rekeri hopi forsa, pero ta rekeri hopi mas ke esei, ta rekeri condicion, flexibilidad y un capacidad di por recupera di training. Como e evento ta un evento di tres dia, dus bo ta competi tres dia tras di otro, un total di ocho evento. Obviamente ta rekeri hopi training, ta rekeri bon nutricion pa asina bo por tin e forsa necesario pa haci e eventonan aki y tambe train un tiki mas specific riba e eventonan aki. Eventonan cu lo tin ta por ehempel e deadlift cu ta algo cu tur na ta wordo haci na tur gym, pero tambe bo ta bay tin e truck pull, e lantamento di piedra, e log lift. Ta kosnan ku masha poko bo ta haña chèns di hasi na Aruba sin no ta na e eventonan aki. E evento ta tuma lugá dia ocho, nuebe i dies di òktober. Esaki ta bai ta na Surfside e aña aki. Normalmente e último kuater òf sinku edishon a tuma lugá na Mumba, pa esnan ku ta kòrda. Esaki ta e mesun evento, djis e tin un location nobo i e formato di e kompetensia ta bai ta un poko diferente, pero públiko siguramente ta invitá pa e evento aki. Pueblo di Aruba, boso ta mas ku invitá pa bin join nos pa òf kompetí òf wak dia ocho, nuebe i dies di òktober na Surfside Aruba's Strongest Man organisá dor di Mariniers Kazernes i su sponsornan. Si bo ta interesá den kompetí, tuma kontakt ku nan via e Facebook page di Aruba's Strongest Man òf na Instagram. Asina bo por haña mas informashon i riba tambe bo ta haña tur informashon pa asina bin wak, bin apoyá bo atletanan lokal den un deporte ku mundialmente ta grandi i awor na Aruba ta hañando fama. Wij gaan in oktober, 8, 9, 10 oktober gaan wij het event houden. En we hebben nog in september nog een dag dat we kunnen trainen. En mensen die kunnen nu al opgeven voor het evenement. En we hebben twee klasses, min 90 en de plus 90. En we doen alleen maar mannen, Strongest Man of Aruba. En die is open voor iedereen, dus iedereen, ook al kom je hier op vakantie, iedereen kan komen kijken en die kan genieten van, ja, van ons evenement, van onze competitie.